Aga tunnen sinu taolisi inimesi. Äkki ma kiirgan headust, mitu ja mitu kvanti. Imestamise, mis ajas mulle see vägi anti? Kust on pärit see aare, mida nüüd helgelt jagan? Ilmselt on olnud side kellegi elavaga, kellel on võimsad varud, headusi hinge taga, kes on kõrval seisnud, märkamatuks jäänud aga. Polnud tal vaja võtta mingeid relvi, raudu, oma headuse andis paljalt pilkude kaudu. Sõna ei kuule. Ma palusin tulla ansamblil luuletuse ajal lavale, aga ei. Palun, tulge seal kõrget alla. Ja ma siis veel kord ütlen teile kõigile, et kantke helkurit, et te oleksite nähtavad. Ütelge inimestele oma nimi. Eestlane ütleb nii eesnime kui perekonnanime. Kirjutage oma tuttavate nimesid igasugustele paberitele, on nad kavad, tänukirjad või üksteisele saadetud kirjad. Sest inimese mälestus, headus, tegu kestab tema nimes ka siis, kui inimene on lahkunud. Ma soovin, et te oleksite kõik meiega kaasas väga kaua, väga optimistikud ja et ei unustaks seda, et elu mõte ongi elamine. Ja ansambel toob meile täna sellise sõnumi, et elust tuleb rõõmu tunda. Ansambel Elurõõm ja juhendaja Heino Pehk.